Nama saya Winda, umur saya 31 tahun. Saya tinggal dekat Kuala Lumpur. Saya mendapatkan produk Afia Haiba dari kawan saya. Saya mengkonsumsinya 2 hari sekali, 1 saset. Sebelum mengkonsumsi produk Afia Haiba, saya sering terjangkit sakit. Tapi semenjak saya rutin mengamalkannya, tubuh saya semakin kuat, sehat, dan berstamina. Afia Haiba ini merupakan ramuan sunnah yang di dalamnya mengandung habatus sauda, polipeptid, dan juga ekstrak biji pria. Untuk menjaga stamina tubuh Anda, gunakan Afia Haiba.